1987 de, Gulane de, Qemerê Silêman aye kişîno. Vatene ra Xidir Elî xevera xo çîne bena. Gulane tenzike xo cêno verdena lozina xo, vano sima na kerde, vano efendim. Ne yapayım vano, ay qidaya to cên vano. Aşîre xatirê to zona vano, na ra şî Silêman Axayî. Pî mujdena yeno çê Silêman Axayî, cêreno ra vano Silêman Axa, lacê to kişîyo, yê to lacê to yo, yê mi wa em tey bî zamayê ma wo. Xatirê wayîrê bon sare vano bê, bê hure vano na goynî ta de biqeyîyo. Vano lacê mi xatirê wayîrê xo sane vano. Ez hatê heyfê lacê xo nêcênî hurê nîn. Eke terk nêkena bê ti na destê mi ke va zerrê çêverê ewlîya etmî de zerrê nîn. Berveno. Vano ma çi vano çêverê ewlîya xo de zerrê nîn. Uca na tekneno yeno lewnano. Vano ke de pîyê mi tekneno yeno çê, xeverê uşnenê Xidir Axayî rê, efendim, Xidir Axa mordemunê xo cêno yeno çê ma, xeverê uşnenê Silêman Axayî rê, o kî mordemunê xo cêno yeno. Êndî Silêman Axa ve mordemunê xo ra diyarê Nîsanî de vecînî. Dewrês kuno ra Xidirê Elî ver, pîyê mi heto jû ro, apê mi kî heto jû ro. Cênî vera Silêman Axayî yenî. Silêman Axa lew nano dewrêşî pîyê mi na apê mi dest a. Xidir Axa xo çarneno, kuno ra dima pîya yenî, yenî serê bonê ma, serê bonê jare. Bonê jare de nîya qubbe bîye. Efendim, şî, nîya girike bîye. Ya. Lê a qulba de meredîno ra. Efendim, dest dînê mi hemê lê sarê xo de nano ro. Efendim, karda xo nano vilê xo ser. Silêman Axa ravîya kardî vile ra cêno nano ro. Wera pîya dest cêno vujneno ra. Tabî Silêman Axa Xidir Axayî ra yaşlı beno. Xidir Axa lew nano Silêman Axayî dest a. O lew nano çarê dey ra. Efendim, hurêmêna pîya lew nanê dewrêşî apê mi pîyê mi dest a. Raya fînê pîya serê bonê yenê hurê. Apê mi yê dest dîyine harda cêno keno wertê paçî. Dewrêsî kî dano Silêman Axayî. Îşte kewran kenê wertê, dest yenê hurê.